Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini aku mau kasih tahu resep untuk batuk pilek. Batuknya itu yang gatel. Nah, ini ada jeruk nipis. Terus ini ada garam Himalaya dari Arab ya. Ini banyak banget sekarang di Indonesia, banyak mudah ditemukan. Ini bagus banget pokoknya. Untuk mah akut juga boleh nih, bagus banget. Campur madu sama jeruk nipis enak banget nih. Ikutin resepnya Janul Akbar. Nah, ini ada kecap, pakai kecap juga ya. Nah, ini aku ambil sedikit garam di seujung sendok. Nah, sedikit aja ya, nggak usah banyak lah. Nah, di sini aku campurkan kecap, nggak dikit banget dan nggak kebanyakan juga ya. Tapi ini kayaknya kedikitan ya. Tambahin lagi dikit lah. Oke, cukup. Nah, ini campurkan sedikit ya garamnya. Nah, ini sekarang kasih jeruk nipis secukupnya aja. Ini nggak usah dituang semua, nggak usah diperas semua maksudnya. Nah, dikit aja. Oke, nah sudah. Nah, ini dia obat batuknya. Terus juga pileknya bisa hilang insya Allah. Ini ampuh banget. Ini yang sering saya pakai untuk anak-anak.